Dai ni na mungga, matu sara lata da ai jat htum ga hpe rau chyawm hti ga. Wunpawng Ninghpang laika daw kaba 30, kaji 25 kaw na 30. Ya Rahkela Yawsep hpe shaprat ai hpa, Yaku gaw, ngai ni a mungga, ngai nga shara de wa na ni nngai, ngai e shabawn dat mi. Ngai nang hpe galaw jaw nna du ai nye a kasha kanu ni hte ngai sha ni hte woi wa nna, ngai nang hpe kaning di galaw daw jaw li ai gaw, nang chye nga ndai, ngu nna Laban hpe tsun wu ai. Shaloi Laban gaw, na a man e ngai myi man pa ni ai rai yang gaw, naw ring e, na a majaw Yehowa ngai hpe shaman ya mi ai, ngu nna bai tsun ma ai. Ngai nang hpe jaw na sharai dawdan ya e, ngai jaw na nngai, ngu wu ai. Bai Yaku gaw, ngai nang hpe kaning rai galaw jaw ai mung, na a yam nga ni, nye a lata hta kaning rai nga ai mung, nang chye nga ndai. Ngai grai n du yang, na a sutgan galoi sha ni rai ndai. Ya chyawm gaw, law law wa jat wa sachyut ai. Ngai galaw ai lam shagu hta, Yehowa nang hpe shaman ya mi dai. Ya mung, nye a nta a matu ngai galoi mung shachyip lu na, ngu nna tsun wu ai. Anhte yawng hkra hte rawt sat let, Bunggung Gawng Mahtai nga ai shakawn hkawn hte Karai Kasang hpe kalang mi bai mahkawn shakawn sa shang ga. shamai Karai Kasang a nga ga law. Ga baw hpe e lata da nngai. Na a majaw Yehowa ngai hpe shaman ya ni ai. Na a majaw Yehowa ngai hpe shaman ya ni ai. Ndai mungga ga baw hte Karai Kasang kaw na n-gun jawm la ga. Anhte mungkan shinggyim masha yawng hte gaw shaman chyeju hkam la mayu hkrai rai na ga ai. Dagam dala dingnye gaw kadai mung n hkam la mayu ai. Dagam dala dingnye ra ai masha kadai mung n lawm ai. Shaman chyeju ra ai masha chyu sha rai na ga ai. Dai majaw masha law law gaw shaman chyeju lu na matu akyu hpyi yang mung, Karai Kasang kaw anhte akyu hpyi chye ga ai. N kaja i ngu kaja ai. Rai timung, dai hta grau kaja naw nga ai. Dai hpe anhte malap mali rai nga ai lam nga ai. Dai hpe dai ni gaw anhte hpe Karai Kasang shadum ai ga re. Shaman chyeju hkam la ai hta grau na gaw, shaman chyeju ginlen ya lu ai wa tai na matu ahkyak ai. Shaman chyeju hpe e shalai ya lu ai wa tai na gaw, kaja di htum re. Shaman chyeju hkam la ai ngu ai gaw, Karai Kasang kaw chyu sha dai shaman chyeju nga ai. Shi gaw hpa majaw shaman chyeju nga ta nga yang, shi gaw sumsing lamu hte ginding aga hkrung mahkrung tum matu mahkra hpe hpan da ai Karai Kasang re. Shi nan hpan da ai, shi nan madu ai, shi nan jaw ya lu ai, shi jaw ya mayu ai wa hpe jaw ya ai, shi n jaw mayu wa kaw na shi dawm la lu ai ahkang mahkra nga ai. Dai majaw jahtum jalai, daru magam ahkaw ahkang lu ai gaw Karai Kasang kaw sha re ai. Dai majaw shi jaw ya matu, shaman chyeju ngu gaw anhte shakut na n re sha, Karai Kasang a tsawra matsan dum ai chyeju san san hte jaw ya mayu ai, dai hpe anhte chye hkam la ra ai. Dai majaw, dai ni anhte kamsham ai hpung masha ni gaw, chyeju hpe hkam la lu ai ni sha n rai, dai hta grau tsaw dik htum ai chyeju hpe ginlen ya lu ni rai ra ai, ngu anhte dai hku chye na ra ai. Madu Karai Kasang wa kaw e, dai ni anhte mungga hku na yu ai shaloi, galu gala mung n tsun sana, dai ni gaw poi daw mung re majaw gaw, ndai Myit Hti Lai Wa Chyum Laika kaw na yu ai shaloi, Yaku a lam hpe tsun nga ai. Yaku ngu ai kaw na she Israela amyu masha ni byin wa ai re majaw, ndai ahkyak dik htum ai lami langai mi re. Yaku gaw Isak a kasha rai nna, shi kabu Esau hte shi marun hku pru wa ai, yawng chye sai. Hpunglat aya shi lu la mat nna e, mayu ga de du mat wa ai. Mayu ga kaw e sa du taw nga ai shaloi, shi yak yak hkak hkak rai na nga na re. Mayu kasha rai sai gaw nga nna mung, mayu du ai i shi katsa ai ahkang n jaw yang, n mai hkungran la ai hku rai nga. Rai timung, shi gaw gara hku rai ta? Dai kaw e, shawng nnan e, Rahkela hpe tsawra nna, shi dinghku de sai nga, de mayu nga timung, jahtum ai gaw, kaja nga nnan gaw hpa rai ta? Lea hpe mahtang she bai lu, kana shawng n la yang gaw, kanau ni hpe n mai jaw sha ai, anhte Israel, ndai anhte amyu hta ndai htung nga ai, nga na tsun ai, n jaw sha. Dai gaw shi katsa a nta kaw e sagu bainam rem ai hte shi magam bungli sa galaw ai. Dai galaw shaloi gaw, hka, shaning gade na na rai n rai? Grai na mat ai. Rahkela hpe bai lu, Lea lu ngut ai hpang Rahkela bai lu na matu pyi gaw, 7 ning bai i, n chyang chyang mara nga chyang gaw, grai na mat ai. Shaloi gaw, Karai Kasang a chyeju hte dai kaw e, n chyang chyang ai sha n-ga ma mung bai lu wa rai jang, ma pyi gaw 11 n ga lai i, Benjamin rai n du shi, 11 Dina gaw lu ang sai, 12 rai na sai ma, numsha hte ma wa. Rai jang wa yu, dai hku lu tawn da shaloi, shi shakut shaja lam mahkra gaw gade matu rai nga ai? Shi a katsa a matu sha re da. Dai majaw shi gaw du ai shara shagu kaw chyeju gun ai wa re majaw gaw, Laban gaw, Laban e dai wa a nta gaw shi katsa kaw sa nga ai shaloi, shi shawng nnan du shaloi, sagu bainam ni kachyi sha re da, sutgan mung kachyi sha naw re ai da. Rai timung, shi du ai kaw na gaw, lani hte lani law hkrai law, jat hkrai jat wa rai na, mana maka sut su nga mai ai chyeju hkam la lu ai. Dai hte du hkra shi magam bungli galaw ai hta e, hpa baw nga tang ai shi gaw, aput apai n nga ai, yawng tinang a magam bungli hku rai na shakut shaja ai re majaw gaw, Laban wa mung shi katsa mung shi hpe kam sa gaw, rai na e, rai timung, manu jahpu jaw na lam gaw, n dawdan da ya ai hku rai nga ai. Rai timung, grau hpu rai ai manu jahpu ni shi grai lu sai le, mayu kasha kadai rai, lahkawng ting lu la sai re majaw gaw, dai kaw na bai shaprat ai ma ni mung grai law hkra lu ai. Rai timung, shi dinghku hpe naw jahting ra ngu hpe gaw shi chye hku rai nga. Dai majaw jahtum ai gaw shi, Rahkela shi grai tsawra dik ai wa lu la ngut ai hpang she ma gade bai lu sai rai. Ma Rahkela kaw na Yawsep ngut nambat langai shi lu ngut ai hte gaw, ya gaw, rai sai, kasha mung lu la sai majaw ngu na katsa hpe shi ahkang hpyi ai da. Tsa e, ya ngai gaw, nye buga de, nye amyu masha ni nga de, ngai hpe, ngai wa mayu sai, dai majaw ngai hpe bai shabawn dat mi, ngu na tsun dat ai shaloi, shabawn dat mi ngu yang, Laban gaw hkraw i, n hkraw ai. E, n mai na re, na man gaw e, myi man ngai pa lit yang gaw, shi katsa mahtang she, dama wa hpe i, shi kahkri wa kaw she, na man gaw myi man pa lit yang gaw, ngai tsun ai hku naw madat ya ri? Garai n wa yang mai na re. Hpa majaw nga yang, na a marang e, Yehowa Karai Kasang ngai hpe shaman chyeju law law jaw nga ai, grai jaw ai. Dai majaw nang wa mat jang gaw, n mai na re, chyeju lawm mat na hpe tsang ai hku rai nga. Dai majaw chyeju gun ai masha ngu ai gaw dai hku rai ra ai. Dai ni na ten daw hta anhte myit yu nna, anhte ndai lam hte seng na myit yu shaloi, magam bungli galaw na matu anhte maigan ga de dai ni anhte du taw nga ni law law rai ga ai. Mungga madat taw nga ni yawng hte maigan ga kaw du ai shaloi, maigan amyu masha ni a lata kaw e anhte magam bungli galaw ni rai ga ai. Dai zawn re ten ladaw hta tinang du ang ai shara kaw e, atsawm sha rai nna aput angun n nga, tinang a magam bungli zawn rai nna shakut shaja ai shaloi, bungli madu ni hku rai nna e, gara hku tsun wa ra ta nga yang, na a marang e, nye a ntsa hta e, Karai Kasang shaman chyeju jaw nga ai re majaw gaw, nang ndai kaw na rai n pru yang mai na re, ngai hpring sa na law, pru sa na law nga ti pyi gaw, dai zawn re ai ga ni pru wa ra ai. Dai ni pru wa sai kaw na gaw, ngai gaw chyeju gun ai wa rai nga a hka ngu hpe anhte myit dum ra ai. Ya du hkra, dai zawn re garai n tsun katut ai rai yang, dai ni tsun katut hkra rai nna e, chyeju ginlen lu ai wa tai hkra, anhte shakut shaja ra na ga ai re. Chyeju ngu gaw, ngai gaw chyeju gun ai wa re, ngai nang hpe chyeju jaw lu wa re ngu hku rai na, n mai tsun ai. Karai Kasang a myit du myit dik ai wa rai jang she, Karai Kasang kaw na she, bai ginlen ya gaw re. Karai Kasang jaw mayu wa hpe i, shi a ga madat mara majaw, ndai Chyum laika kaw hti ai shaloi, asan sha rai na e, anhte mu lu, ya ndai mungga kaw e yu yang, Abraham hpe e, Ningpawt Ninghpang daw ba 12 kaji 1 kaw na 3 kaw e, Karai Kasang shi gaw Kasdi hte hpawn na na shaman ga tsun dat ai. Nang hpe shaman ai wa hpe ngai shaman ya na we ai. Nang hpe dagam ai wa hpe ngai dagam na we ai. Na a marang e ga ntsa na masha amyu shagu gumring gumrat ai shaman chyeju lu la na mara ai. Lachyum gaw Abraham hpe shaman chyeju ga tsun dat ai shaloi, mungdan gaw gap ai lam kaw mung dai kaw lawm sai. Dai kaw hpa baw naw ram ta, na a marang e ga ntsa na masha amyu shagu hpa baw lu la na ta aw, gumring gumrat ai shaman chyeju hkam la lu nna mara ai, ngu ai, ndai mungga gaw, nang Abraham hpe chyeju gun ai wa tai shangun mayu lam re. Dai hte maren, Abraham kaw na yu hkrat wa gaw kadai rai nga ai? Isak re. Isak a kasha she kadai re ta aw? Yakup re. Ndai zawn re ai gaw, Karai Kasang gaw ndai marang hta e, Abraham a aru arat kaw na shaman chyeju hkam la lu lam byin na matu Karai Kasang lajang da ai. Ga sadi jaw da sai. Dai ga sadi dik wa na matu gaw Karai Kasang a myit du myit dik ai lam rai sai nga jang gaw, dik wa chyalu re. Dai majaw, Karai Kasang myit du myit dik ai lam tai na matu gaw, Karai Kasang hpe kamsham ra ai. Karai Kasang hpe manoi manat ra ai. Karai Kasang ra ai hku chye hkawm chye sa ai shaloi awng padang lam dai kaw lawm sai, chyeju dai kaw lawm ai ngu na anhte ndai hku mu lu ai. Dai majaw, matut na bai yu shaloi gaw, ndai myit ai Yaku a lam hte seng na yu ai shaloi, Karai Kasang gaw, Yehowa Karai Kasang gaw ndai Yaku hte shi rau rai taw nga ai re majaw gaw, shi a marang hta she shaman chyeju lu la shangun ai. Dai ni ndai lam hpe grau nna chye na hkawn hkrang na hku tsun ga gaw, dai ni anhte kamsham ai hpung masha ni gaw, Karai Kasang a chyeju ginglen ai singkat, hka singkat tai ra ai. Hka singkat nga yang gaw chye na le i? Rai timung, ya prat na ma ni gaw hka singkat nga n chye sai. Rai timung, hka shalwi dat ai pipe i, dai hku chye na. Rai timung, pipe hku rai na, pipeline hku rai na tsun yang, nau n chye na. Anhte bum ga de gaw hka singkat gaw htu grai tsawra ai bum kaw na she, hka hpri pipe ni n nga re majaw gaw, kawa yan hpe i, kawa katsing dan la, dan ngut ai hpa i, dai hpe e, gara hku rai sa ta nga shaloi, shi lami hpe i atsawm sha rai na, krawp kau nna she, hka i, ka-ang brang ka yang mung nga ai, n ka ai sha rai mung i, dai lami kaw sha krawp la na, dai hku ginglen mung nga ai. Dai hku rai na, chyaw chyaw rai na, dai hku galaw tawn da na, matut manoi rai na, htaw, grai tsan ai kaw na kawa yan i, gade hku rai na hka singkat hte la wa na she, anhte mare baw hkan e i, mare kang kaw e, dai hka singkat hpe jahkrat na, dai kaw na hka lu ai lam galaw ai. Hka singkat gaw atsawm sha rai na e. Galoi rai timung i, shi gaw tawun grai chye ai. Hka singkat gaw dai hka hpe gun nna shalai ya ra, hka shalai ya ra. Hka singkat gaw ga shadawn, a, ngai grai li rai nga law, ngai hka gun taw nga, masha ni a matu grai gun ya taw nga, nga nna complain lama galaw rai yang gaw, htaw, hka hpawk kaw na i, hka hpe n shalwi dat ai sha rai mat sai nga jang, dai hka singkat gaw gara hku rai na, lani mi ram sha i hka n dwi sai nga jang, hkraw mat nna, kaprang ga mat nna, kabai kau de du mat ra ai. Dai hpe dum ra. Rai timung, galoi mung complain n galaw i, atsawm sha, tawun hpe le i, lit jaw ai da, hka hpe e, hka singkat gaw hka hpe gun shalai ya taw nga rai yang, galoi mung n hkraw mat ai, galoi mung katsing rai taw rai na, dai hka singkat a lami kaw na pyi gaw, kawa nnaw ni i bai pru wa, prut wa rai na, dai zawn rai na, galoi di pyi gaw, katsing taw nga ai, ndai hku re. Dai hpe anhte dum ra. Dai majaw, dai ni na anhte a Hkristan asak hkrung lam gaw, ngai chyeju hkam la jang rai sai, Karai Kasang e ngai hpe chyeju jaw rit, chyeju jaw rit ngu na, tinang tinggyeng myit a matu sha, tinang sha lu la na, tinang kaw sha grai sung mat ai hku n re sha, masha law law hpe e, Karai Kasang kaw na lu la ai chyeju kumhpa hpe matut na ginglen lu ni byin tai ra ai. Dai majaw, chyeju ginglen lu ni tai na matu gaw, kadai rai ra ta nga shaloi, ya ndai kaw e, Karai Kasang gaw Abraham hpe shaman chyeju, na a marang hta mungkan nga yawng dang htam mahkra i, amyu sha yawng gumring gumrat ai shaman chyeju lu la shajang na ngu ai mungga nga ai hte maren tatut hkrang shapraw lu na matu ahkyak ai. Dai kaw na Yaku hpe mung Karai Kasang a chyeju lawm nna, Yaku du shaloi, shi a katsa Laban mung shaman chyeju lu sai. Dai hte maren, shi chyeju gun taw nga ngu hpe maka kumla shapraw sai re. Dai hpang, Yaku a kasha gaw kadai rai nga ai rai? Yawsep re, ya jahtum shangai nga. Ya ndai, Ningpawt Ninghpang 39 kaji 2 kaw na 5 kaw rau jawm hti u ga. Yehowa chyawm gaw Yawsep hte rau nga nga ai rai nna, yaw, shi gaw myit kaw du ai wa rai nga ai. Myit kaw du ai wa ngu gaw, myit dik ai wa rai nga ai i. Karai Kasang hte rau rai nga ai re majaw gaw, Karai Kasang a ga madat ai majaw, shi myit kaw du wa rai sai. Yehowa shi hte rau nga nga ai rai nna, myit kaw n du wa hte Karai Kasang n nga ai. Yehowa Karai Kasang rau n nga ai. Dai ni anhte mung myit hte htep rai rai taw nga ai wa hte rau sha hkawm yu n rai i? Tinang a ga n madat wa wa hte galoi n kam hkawm ai. Re n rai i? Dai hku re. Tinang kasha ni nga yang mung, tinang ga madat ai wa hte galoi rai tim hkawm yu ai. Re n rai i? Galoi rai tim, tinang a sha rai timung, kanu kawa ni hpe aput angun galaw n rai i, azet rai, azet rai wa hte gaw, ndai wa hte n hkawm yang mai nga hku zawn hte myit dai. Ngai kawa tai yu majaw chye ai le i? Re n rai i? Dai majaw gaw, ni mung gara hku rai ra ta nga shaloi, kawa kanu kawa ni ra ai hku rai na, hkan nang ya shaloi, htep sha hkan nang kanu kawa ni rau hkawm ai, dai hte maren sha re, Karai Kasang dai hku rai nga ai. Dai rai na, gara hku da, shi galaw ai amu yawng mayawng hta Yehowa sha-awng ya wu ai da, ndai gaw ka shaloi tara typing error n matut na gaw matut n nga ai, sha-awng ya wu ai nga re, sha-awng ya wu ai, Yehowa Karai Kasang awng padang galaw ai, shabyin ya ai da, awng padang shangun ai. Hpa majaw, Karai Kasang a ga madat ai re majaw, shi a madu, shi a madu, shi a, gara wa du sai rai. Yehowa sha-awng ya wu ai gaw shi a madu mu ya wu ai, ndai mung mu ya wu ai she re dai, typing error majaw pyi n mai hti mat hkra rai mat nga ai. Mu yaw wu ai, ne, mu ya wu ai. Dai majaw, ndai hku mu ya wu ai, kadai mu ya rai? Shi a madu wa mu ya ai. Yawsep mung, shi a man e myi man pa ai rai nna, shi a madu hpe galaw jau nga ai. Shi a madu mung nta ting hta shi hpe htinghku madu shangun nna, arai mahkra gaw shi a lata hta ap da wu ai. Ndai gaw Yawsep a lam kadun ai hku tsun ga, galu galang gaw n tsun sai. Yawsep gaw kahpu kanau ni dut sha kau majaw she, htaw, Ishmaelite nga i, dai ni a lata de dut sha kau, Egutu, Hparao hkawhkam a hpyen jau bu i, rai nga ai Potiphar kaw du sai, dai wa e hkap mari la. Mari la ngut ai shaloi shi du ang ai shara shagu kaw gara hku rai ta? Shi chyeju lawm ai. Dai majaw gaw, Karai Kasang a ga madat ai, Karai Kasang hpe nambat langai tsawra ai, hkrit hkungga ai re majaw gaw, Potiphar a lata kaw du mat wa ai shaloi, myit hti ai Chyum laika kaw nan, Yawsep hte rau kadai nga nga rai, Karai Kasang rau nga ai re majaw, dai hpe kadai chye re? Shi gaw myit kaw du ai wa re gaw, Karai Kasang a myit kaw du ai wa, Karai Kasang myit dik ai wa re majaw gaw, dai Yawsep hte Karai Kasang rau rai nga. Dai majaw gaw, Karai Kasang rau rai nga ngu lam hpe mung, shi a madu rai nga Potiphar chye. Dai majaw gaw, shi a marang hta e kadai lu ai wa ta nga shaloi, Potiphar gaw shaman chyeju lu la ai. Kadai marang hta? Yawsep a marang hta shaman chyeju lu wa ai. Yawsep gaw shi gaw shaman chyeju lu ai wa sha n-ga, shaman chyeju lu ai wa ntsa kaw na i rai, chyeju ginlen ya wa tai mat wa. Dai majaw gaw, dai ni anhte na asak hkrung lam gaw, shaman chyeju hkam la ai wa tai taw nga na sha n-ga, shaman chyeju hpe e matut na ginlen ya lu ai wa, dai ni tai ra ai. Dai gaw, Karai Kasang a sharawng awng ai, asak hkrung ai mungga rai nga ai. Shaman chyeju lu ai wa gaw Potiphar family lu sai, rin ai. Rai timung, shaman chyeju jaw ya ai wa gaw, kadai re ta, Karai Kasang kaw na rai nna, ginlen ya wa gaw, Yawsep rai nga ai. Dai majaw, dai ni Yawsep a madang kaw dai ni anhte nga ra, Yaku a madang kaw anhte nga ra. Yaku a asak hkrung lam hpe yu dat ai shaloi mung, Yaku gaw gara a marang hta ta nga jang, Yaku gaw Karai Kasang a chyeju hkam la nna ginlen dat ai shaloi, Yaku a katsa rai nga Laban gaw shaman chyeju hkam la lu wa rai. Rai timung, shaman chyeju ginlen ya wa gaw kadai rai? Yaku re. Dai majaw Yaku a madang gaw anhte nga ra, Laban a madang gaw sha anhte n mai nga ra. Dai na Potiphar a madang gaw sha anhte shaman chyeju hkam la ai wa sha n mai tai ai. Chyeju ginlen ya ai madang gaw anhte du ra ai. Dai ni na mungga gaw ndai re. Dai majaw ndai lam hpe yu shaloi, dai ni anhte chyeju ginlen lu na wa tai na wa gaw, mungga kaw e ndai kaw anhte mu lu sai hte maren, ya ndai Chyum laika kaw e Abraham kaw nna Karai Kasang shaman chyeju jaw dat ai ga gaw, kamsham ai ni yawng hte kaw ndai chyeju lu la ai. Chyeju ginlen lu ai wa tai ra ai. Ndai chyeju ginlen lu wa tai gaw kadai re, gara hku mai tai ta nga shaloi yu ga. Chyum laika gaw, myit tsun ai Abraham hpe, na a marang e ga ntsa na masha amyu shagu gumring gumrat lu la shajang na mara ai ngu na tsun dat ai ga gaw, kadai kaw dik wa na ta nga shaloi, na a marang e da yaw. Dai hpe matsing ga, na a marang e ngu gaw e, Galati laika daw ba 3 kaji 16 kaw hpa baw rawng a ta nga, ya dai ga ndat ni gaw Abraham hte shi a aru arat hpe tsun da nu ai. Aru arat nga ai gaw law law wa hpe sha-ang ai zawn shi tsun nga ai n rai. Na a aru arat ngu ai langai wa hpe sha shi tsun nga ai rai nna, dai gaw Hkristu rai nga ai. Na a marang e ngu tsun ai gaw, masha law law hpe tsun ai n rai. Masha kadai, gade hpe tsun ai rai? Langai mi hpe tsun ai. Dai langai mi gaw kadai re ta gaw? Yesu Hkristu re ai. Dai majaw Yesu Hkristu a marang e mungkan amyu yawng hte, ga ntsa na amyu yawng hte gaw gumring gumrat ai shaman chyeju hkam la lu na ngu ai gaw, ndai gaw tsun ai re. Dai majaw, dai ni na mungga kaw e, dai ni, lai wa sai ten hta e, Abraham shaman chyeju lu la sha n-ga, shaman chyeju ginlen ya wa tai wa ai. Dai hte maren, Isak mung dai hte maren, Yaku mung dai hte maren, chyeju ginlen wa tai wa ai. Dai hpang e she, Yawsep mung chyeju ginlen wa tai lu ai. Dai ni sha chyeju ginlen wa tai sha n-ga, dai ni anhte na prat gaw, anhte gaw Israela amyu masha ni hku yu yang, anhte gaw tara maigan ni she re ai. Gentile ngu she re ai. Maigan masha ni she re gaw, tara maigan ni. Rai timung, dai ni gaw Abraham hte anhte gara hku seng wa saga? Abraham kaw na hkrat wa ai i, Karai Kasang jaw dat ai shaman chyeju gara hku mai lu la na, anhte lu la mai ai gaw, na a marang e ngu ai tsun ai gaw, shi a aru arat law law hpe tsun ai n re ta, marai langai mi hpe tsun ai. Dai langai mi gaw kadai rai? Yesu Hkristu hpe tsun ai. Dai majaw Yesu Hkristu hpe Karai Kasang a kasha re, nye a hkye la madu re, nye a asak madu re, ngu nna myit masin kraw lawang kaw na yin la hkap la kamsham nna, Yesu Hkristu a wenyi hpe lu la sai ni anhte gaw, Yesu Hkristu hpe lu la sai re majaw, Yesu Hkristu a marang e, dai ni anhte gaw, Abraham hpe Karai Kasang gaw ga sadi hte, ga ndat hte jaw dat sai shaman chyeju, na a marang e, mungkan ga na amyu shagu n rai, gumring ga ntsa na amyu shagu gumring gumrat ai shaman chyeju lu la shajang na mara ai ngu ai gaw, dai ni anhte kaw mung dik wa sai re. Dai majaw dai chyeju ginlen ai hta law law ginlen na, shaman chyeju lu ai myit hte mu lu ai shaman chyeju hpe Karai Kasang kaw na lu la nna, garan jaw ai ginlen ya ai hte maren i, dai hta grau hpu reng dik htum ai gaw, htani htana asak rai nga Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai chyeju hpe ginlen nna, masha law law hpe e tsun dan nna, chyeju ginlen ai asak hkrung lam byin na matu gaw, ahkyak kaba rai sai, dai majaw gaw, dai ni Karai Kasang wa shaman chyeju hkam la lu ai ni sha n-ga, na a marang e yaw, na a majaw Yehowa ngai hpe shaman ya ni ai ngu nna, magam bungli kaw rai timung, bungli madu ni hku rai na, nang hpe ndai ga tsun ai lu ai ni byin tai u ga. Makau grup yin na ni mung, na a marang hta ngai chyeju hkam la lu ai ngu na tsun lu ai ni byin tai ga. Shaman chyeju hkam la lu wa sha n-ga, shaman chyeju hpe ginlen ya lu ai, Karai Kasang kaw na asak hka hpawk a i, ntsin hpe e ginlen ya ai singkat kaja ni tai u ga. mungdan madat ni yawng a ntsa hta e chyeju hpring tsup nga mu ga law. Amen.